Dia nggak pasrah nih, nggak pasrah ditahan kan. Set. Itu kayak orang mau dibunuh aja. Bentar aja lah nih, daripada konti pas ini. Yo, what up people? Back with me, Roy Ricardo, the most wanted rapper in town. Mereka bilang gua siapa? Lu halu. Pasti cuma di KRTV. Terima kasih buat royal people yang udah like, comment, dan subscribe channel gue yang ini dan channel gue yang Roy Ricardo. Mana yang sudah nungguin konten reaction lagi? Sudah hampir 1 minggu lebih gue nggak bikin konten react, John. Karena gue mikir apa ya yang kira-kira di react. Bosen gue India mulu, John. Yang lain dong, lu kasih gue ide apa selain yang India. Nanti gue dikira rasis ya. Padahal sama sekali gue nggak ada niat menghina suatu ras tertentu. Gue tuh cuma buat menghibur kalian semua royal people yang sedang ada di rumah aja. Ingat, jangan mudik, John. Jangan mudik buat kebaikan kita bersama. Biar kita cepet bisa memutuskan rantai virus corona ini dan kita bisa menghajar habis corona. Sebelum kita mulai seperti biasa harus disemprot dulu biar steril, John. Iya nggak? Tangan gue juga. Hah, udah steril ya, udah steril. Oke, hari ini kita akan bahas apa nih kira-kira? Kemarin banyak banget yang udah request beberapa tipe video yang harus gue react. Tapi kayaknya gue bakal milih ini karena kebetulan udah lama banget di rumah dan gue udah lama banget nggak dipijit, John. Ngeliat konten ini kayaknya lumayan menyeramkan tapi nikmat gitu rasanya, John. Mungkin buat royal people udah tahu yang namanya chiropractic ya. Bener kan namanya chiropractic gimana sih? Ya, chiropractic. Hari ini gue bakal bikin video tentang chiropractic cracking compilation. Jadi buat royal people siap-siap, try not to scream, try not to ow, try not to woo, try not to gitu kali ya. Ya udah, langsung aja kita mulai sekarang. Boom. Video pertama ini ASMR Chiropractic Adjustment Compilation. Sounds so good. Seberapa so good kah soundnya? Are you guys ready? Jangan teriak-teriak ya. Nice and easy here. Good. Nice and relaxed there. Good. Ini kayak apa ya? Benerin ini kali, John ya, benerin tulang kita. Katanya sebenarnya sih tulang kita nih kalau misalkan di adjust lagi, kayak misalkan tinggi gue 175-76 cm, kalau di adjust lagi tuh tulang belakangnya bisa bertambah 2-3 cm, John, dari tinggi asli kita. Katanya sih kayak gitu karena orang Indonesia dan manusia banyak yang cenderung kayak gini nih, kayak bungkuk gitu, ya nggak sih? Lu kalau lagi waktu gue SD tuh ada teman gue nulis sampai miring gini, John, cara nulisnya tangannya sampai miring. Gue nggak ngerti itu katanya mempengaruhi bentuk tulang belakang kita ya. Ini belum ada yang terlalu menyeramkan suaranya nih. Gue pengen nyari yang lebih menyeramkan suaranya nih. Mana ya? Wadaw. Ini bahaya sekali. Kok dia nggak pakai baju pasien sih ya? Kayak gini-gini. Ya udah, siap-siap ya. Wadaw. Wah, tutup. Set. Ini mengingatkan gue sama ini, John. Apa namanya? Potong rambut zaman dulu tuh gue asgar tuh kalau potong rambut zaman gue kecil ya, suka di siap gitu. Emang menyeramkan tapi enak suasananya setelah di cracking kayak gitu, John ya. Coba. Lumayan bunyinya ya. Coba. Biasanya kalau badan gue udah pegel, tangan punggung gue bisa nih. Nggak bisa, anjir, belum terlalu pegel. Nah, mau dulu. Menegangkan ya, John. Kakinya, John. Wadaw, ini gak enak banget cowok begini. Udah ganti ya. Aw. Wadaw. Ini si kacau. Itu si kacau. Jantung gua. Gila. Denger bunyi tulang kayak begitu. Ngeri banget ya, John ya. Tangan bisa juga ya? Gue nggak pernah tuh.
Ih. Wih. Buset, kok bisa gitu ya? Ini sih gokil, John. Gokil, bisa bunyinya kayak gitu ya. Gue penasaran nih, kenapa bisa bunyi begitu? Perasaan gue kayak ngetekin gak pernah bisa deh. Ah, gila. Coba cari yang lain ya. Wow. Buset. Itu kayak orang mau dibunuh anjir. Itu pakai alat apaan anjir? Woi, ini kepala orang diginiin. Serem banget ya anjir. Gue gak tahu ini beneran alatnya kayak gini atau gimana. Tapi serem aja anjir ngeliat alat begini. Kayak lu lagi mau digantung diri lu anjir, kepala lu. Wow. Oh my gosh. Dia aja teriak berarti sakit nih, John. Ini sakit nih, gue yakin sakit. Udah gitu nih gak bisa napas orang anjir. Tuhan, mudah-mudahan gue nggak usah nyobain kayak begini ya. Aduh asli. Lagi hamil anjir. Lagi hamil tadi. Mana? Bisa ya lagi hamil di cracking gini ya? Tuh, anjir hamil gede kayak bini gue. Coba. Sakit anjir. Tuh, kaki gue yang kiri ya. Tes John. Aduh, nyangkut anjir. Gue biasa suka bunyiin kayak gini. Tergantung kalau lagi pegel bisa. Gak bisa anjir. Paling tangan gue ini paling jago sih. Coba lihat, tangan lu bisa gak gue bunyiin? Ini tangan lu. Bunyi. Itu bunyi anjing, tangan orang patah gue bikin. Uish. Ini orang rata-rata pasrah. Buset sampai copot. Lihat ekspresi mukanya anjir. Ini antara pasrah sama takut. Aduh, ini godaan sekali buat orang yang berpuasa ya. Maafkan. Nanti kita akan sensor nih. Wish. Waduh. Gue paling gak bisa ngeliat John. God. Kepala orang ditarik ini anjir. Lama-lama lehernya kayak jerapah. Panjang anjir asli. Aduh, gue gak kuat gue. Ini bukannya mau ngejek ya, tapi emang antara puas sama lucu. Karena gue belum pernah lihat ya John. Ow! Lihat. Oh. Rata-rata kan pada teriak kan, berarti sakit. Jadi pengen mata-matain kepala nih. Hampir ciuman. Kena lagi. Ush. Coba teriakan ya. Handbrake. Itu seperti suara orang. Kenapa itu dia? Coba kita dengerin suaranya. Handbrake. Ini lagi bulan puasa nih, nggak bisa begini-begini nih, bahaya nih, ntar dihujat ya. Lanjut deh. Hampir ciuman lagi. Oh my god. Itu cewek atau cowok ya? Oh my god. Ini cewek atau cowok, John? Rata soalnya. Cewek atau cowok nih? Feel the table drop underneath of you, okay? Again, good. We're gonna pull this straight up, okay? Let go, good. Ini sih serangan jantung lama-lama nih, kampret bikin konten begini jadi gue sakit. Aduh, kampret loh. Ini kenapa dari tadi cewek-ceweknya enak ya jadi dokter atau ahli chiropractic ini, John? Karena rata-rata yang gue perhatiin nih pelanggannya wanita semua dan cantik-cantik. Tuh kan? Your hips relax. Buka baju deh. And in and out. Good. Open your mouth.
Let it go. Let it go. Dia nggak pasrah nih, nggak pasrah ditahan kan. Let it go. Let it go. Jadi kalau lagi bau kakinya gimana nih Jon? Start off on a road Oh. like this. Si kampret dari tadi cewek mulu. Relax your legs for me. Jangan praktekin di rumah ya Jon. Jangan. Pulse here. Lagi corona gini. Bahaya loh ke dokter. Squeeze your elbows together. Tighter. Good. Ush. Nih, serem juga nih konten nih. Aduh, ini sih bahaya nih, konten bahaya nih. Ini rata-rata ya konten chiropractic ya Jon. Ini 3 juta ya, 3 juta. Yang ini berapa? 3 juta lagi nih, ya kan? Yang ini berapa? 300.000. Ini 4 juta. Nggak enak pemandangannya. Banyak banget rata-rata kalau lu cari konten cracking compilation kayak gini ya Jon ya. Rata-rata nih 2 juta, 3 juta. Pokoknya viewsnya banyak banget. Berarti banyak banget orang yang suka nonton ini konten. Gua nggak tahu mereka suka nonton beneran suara kontennya kah, atau mereka suka pengen tahu gimana cara nge-cracking badan mereka kah, atau mereka cuma pengen nyari yang kayak begini-begini Jon. Ya, mungkin mereka pengen cari yang begini-begini doang. What do you mean? It means you're take a deep sets. Minta raya lah nih, daripada kotak nih pas ini. Setahu gue Jon, di Indonesia itu sekarang udah nggak dibolehin yang namanya chiropractic lagi, karena pernah kejadian ada yang meninggal di Indonesia Jon nih. Kalau lo nggak percaya, gue kasih lihat nih. Nah, jadi tahun 2015 ada yang udah pernah meninggal dunia setelah terapi chiropractic ya Jon. Setelah itu setahu gue chiropractic di Indonesia dilarang Jon. Setahu gue kayak gitu ya, dan beberapa kliniknya langsung ditutup waktu itu tahun 2015. Zaman-zaman gue lagi masih rajin-rajinnya nge-gym tuh. Sekarang udah aduh, banyak banget yang menghina gue di konten terakhir tuh yang waktu gue nyuci mobil sama bini gue. Katanya gue gendutan, itu padahal ya Jon bukan karena gendutan, tapi karena gue pakai baju basket. Terus gue duduk di depan baju basket, kan ada nomor punggungnya ya Jon ya. Nomor punggung kok di depan ya? Nomor perut gitu kan di depan ya. Terus dia ngelipet, dikira itu perut gue. Itu bukan perut gue Jon. Gue masih bagus kok. Belum terlalu gendut kan? Iya nggak? Terakhir kita cari lagi ya Jon ya. Dan seperti biasa tipis-tipis saya nih Jon ya. Pastinya ada juga chiropractic di India. Tapi mereka rata-rata di barber gitu ya, setahu gue, yang gue lihat di video-videonya. Palanya kenapa dijedutin gitu ya? Gue nggak tahu kalau yang ini tuh dia apa namanya berlicense atau enggak. Diludahin anjir. Emang diludahin dulu anjir. Itu pala orang habis disampoin diludahin lagi sama dia. Toga. Namanya si Toga. Nggak bisa ya? Nggak ngerti deh kalau ini benar-benar real chiropractic atau enggak nih. Ini kayak cuma cracking doang ya Jon, bukan chiropractic. Ah ini kemarin nih. Wah, dia lagi. Udah, people. Sekian dulu kali ya kita ngebahas tentang cracking. Kalau misalkan lo suka dengan konten cracking compilation atau chiropractic atau apapun itulah, lo bisa langsung komen di bawah atau lo kasih link juga. Kira-kira video apa lagi yang harus gua react Jon untuk next episode-nya apa? Karena gue bingung nih, terlalu banyak ide di otak gue. Keseringan di rumah, ide terlalu banyak, jadi bingung juga mau eksekusi yang mana dulu. Jadi gue butuh bantuan dari Royal People semua untuk kasih tahu kira-kira video yang menyala apa Jon. Oke, jangan lupa untuk beli bukan liquid KW, liquid paling menyala di tahun 2020 sejak 2019. Baru ulang tahun 1 tahun Jon. Terima kasih berkat dukungan lo juga ya. Oke.
capek. Ya udah kalau gitu gua mau tidur karena sekarang sudah jam 1:30 pagi dan besok harus diupload video ini. Roy Ricardo signing out.